Narimakkuannanaro, willau toi, terkhusus kepada ananda yang sementara duduk di pelaminan, makkeda paddoangeng kaminang makanja serahkan kepada istri. Nasaba magai, paddoangenna bainewe tiga kali lebih cepat dibanding dengan doa suami. Ini rahasia yang jarang orang mau ungkap. Mega tau de napahangi. Nasengi makkeda kesuksesan laki-laki kuncinya ada sama suami. Bukan. Kesuksesan laki-laki, lihat siapa yang di sampingnya. Kita bisa belajar, Soeharto orang hebat. Tapi ketika Ibu Tien wafat, tidak pernah dia bangkit hingga dia meninggal. Kita melihat Susilo Bambang Yudhoyono, presiden bisa mengambil dua periode, seorang TNI yang hebat dan berwibawa. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Kenapa? Karena kunci dia, ruhnya ada sama istrinya. Kemudian yang ketiga, kita melihat Bapak B.J. Habibie, seorang yang cerdas dan diakui oleh dunia. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Rasulullah sendiri seorang nabi dan rasul, tapi ketika Khadijah wafat, 30% perjuangannya drop, kalbunya sampai aras itu bergoyang. Kenapa? Karena wanita yang ada di samping adalah kunci doa dalam semua kehidupan. Makanya upaseng indi, wanita yang kita anggap lemah itu diberikan simbol oleh orang tua kita dari dulu dengan falsafah sompa sara. Magi nengka sompa sara, artinya sara assompamu lao ri Puang Allah Ta'ala, engkai okko tu ilaleng utaro. Aga ise'na sompa sarae? Nomoro siddi jarum sibawa pitte. Kenapa itu yang diambil? Ada jarum, ada benang. Itu pesan. Laki-laki itu simbol adalah jarum, sedangkan perempuan simbolna si pitte. Namo maga tedde'na jarungnge, namo maga kuatnya jarum bisa menembus kain. Tapi ingat, de mulle pasiteppangi siddie pakeang, siddie waju-waju de nulle pasiteppang. Kancing baju tidak bisa menempel kalau hanya kita pakai jarum, mesti ada benang. Istilahnya aga, lemma'na wennangnge nassabari nataha siddie agaga. Dari semua doa dan kehidupan, kuncinya ada pada wanita yang lembut kalbunya. Maka kunci anak yang sukses, suami yang hebat, semua ada pada wanita. Makanya upasangi, wanita yang hamil, kata Rasulullah, narekko mattampu'i makkunraie, depa napappalai limanna, nattajeng malaika'e paddongeng. Laki-laki kadang mengangkat tangannya, tapi Allah menutup pintu langit ketika dia tidak bagus akhlaknya kepada istrinya. Makanya upasangi, tidak sempurna iman seorang suami, kata Nabi, kecuali dia memperbaiki akhlaknya kepada istrinya. Suami yang kasar itu membuat malaikat murka. Walaupun Rasulullah mengatakan bahwa wanita ketika ingin masuk surga, yako melo ittama suruga, alena mani bawang, pintu surga mana yang dia mau masuki ketika dia mampu mendapatkan keridhaan suami. Tapi itu timbal baliknya harus dipahami, bahwa semua kesuksesan kuncinya ada pada istri. Jaji aja tamaborroi di aroanewe, makkeda iya memang makkareso, iya memang massikola, iya memang berusaha, kemudian engkani tamata makkoe. Ingat, pekerjaan itu tidak ada nilainya ketika Allah mencabut berkah di dalamnya. Makanya upasang indi, waramparangnge, uang yang kita dapatkan, rezeki yang kita dapatkan, serahkan ke istri. Apa iya tu bainewe benda haram. Ya, magi wakkeda benda haram, tania bendahara, tapi benda haram. Magai, ketika istri keliru mengambil uang dari suami, itu bisa tercabut berkah. Makanya makkunraie, yako yalengi di okko lakkainna, ajjamaki tabaui limanna, nappa tabaca, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana." Yako yamotu nabaca makkunraie, insya Allah de nacappu iyatu nabberengnge lakkainna, natambaiyangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sima'na pabberessangnge. Orang tua dulu nataro okko lontar, daun lontar, dia tulis, kemudian nataro ki yawana pabberessanna. Kenapa? Karena dia tidak paham bahwa doa ini sebenarnya ibaca narekko tarimaki dui pole okko lakkaitta. Sujud itu ada enam. Yang pertama sujud syakara, suju'na bainewe lokko lakkainna pada saat dia menerima rezeki. Yang kedua, sujud syukur narekko engka dalle itarima atau ada informasi kebaikan. Kemudian yang ketiga, sujud taubat ketika ada dosa. Sujud sahwi dalam sholat, sujud tilawah karena ayat as-sajadah. Kemudian ada satu sujud yang kadang orang tidak lakukan, yang disebut dengan sujud wikar, adalah sujudnya murid kepada guru. Ini penting saya sampaikan kepada pengantin baru, juga kepada pengantin lama. Nasaba iyako de napahangi tauwe, terserabut akar-akar keberkahan itu akan hilang dalam rumah tangga. Nasaba iyako iya yulle pertahankang, toli manyameng kininnawa wija-wijatta, aja mona maladde tanawa-nawai, nasaba magai barakka jajinna. Mega tau makkokkoe, kecerdasan sudah cukup, sekolah sudah tinggi, jabatan sudah hebat, kemudian anaknya dididik di sekolah yang sangat berkualitas, tapi lihat, keberkahan hidup hilang, magai, nasaba okkui pammulanna de memetto gaga. Makanya saya wasiatkan, Dinda, ini yang paling pokok. Iyatu kamara'e onrongnge matinro, jangan tempati saja hanya untuk tidur, tapi tempati juga bermunajah kepada Allah. Saya selalu wasiatkan, engka tu onrong makanja ladde yonroi mangillau, yang disebut dengan mihrab. Dan mihrab itu bukan di rumah, istilahnya bukan di rumah secara terbuka, tapi ada di dalam kamar. Mega tau, WC-na makanja, dia bangun sampai 100 juta. WC dibangun sampai 100 juta, hanya tempat membuang kotoran. Tapi tempat berhadapan dengan Allah tidak dibuat di rumah. Melo'i massempajang, lari lokko yolona lamarie. Melo'i massempajang, laomi ko seddena kaderae. Engka tau okko kaderae, lari tama kamara'e. Tidak ada tempat khusus dia bermunajat kepada Allah. Maka saya wasiatkan, di dalam kamar, bikin tempat kecil seluas dengan sajadah, tutup kain, kemudian kalau mau sholat, masuk ke situ. Kalau mau berdoa, masuk ke situ. Itu Al-Quran. "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan." Onronna sitongenna tauwe mangillau, di situlah. Mau minta keturunan yang soleh dan soleha, minta di situ. Mau minta istri yang sabar, minta di situ. Magai, nasaba onrong sipadua Puang Allah Ta'ala adalah tempat yang paling bagus untuk kita buat sebenarnya di dalam kamar. Kemudian, wasiat saya yang ketiga, makkedai tomatoatta riolo. Iyako meloko mabbaine, Pak Bupati. Iyako meloko mabbaine, passadiako eppa. Nomoro siddi, passadiako aju, passadiako waju, passadiako kaju, passadia tokko aju-aju. Aroanewe ye. Passadiako aju, berarti bola. Iyako bola melo ilolongeng masija, jangan tinggalkan sholat sunnah duha minimal empat rakaat. Okko itu monro ilomoi dalle'na tassidde tau untuk bola. Iyanaro tingkamui tauwe, pasti engka onrong onroi maccinong. Kemudian yang kedua, aju, waju, pakeang. Apa memang tu bainewe, de namegenna wajujunna. Tattellu lamari, toli massura mopa waju-waju. Engka lalo tu makkunrai, ko megai botting mapeddi ulu sappa pajjai, apa depa naleppa sarojaina nangka simelo ijai. Tapi de to gaga koe. Yang ketiga, kaju, makanan, anre-anrewe, aroanewe. Iyako anu masala mubawangngi bainemu, pasti wija-wijammu masolang. Magai, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. Issengngi makkeda iya anu masalae, ko tamai okko wettanna makkunraie, nancaji daging, nalao mancaji tau, de mulle padecengiwi. Nasaba magai, makkeda memetti Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memengngi anakmu riolo temmujajianna. Iyako mapaccingngi iyatu tamae okko wettanna bainemu, nancaji janin, maka namosi labu okko tangngana anu macarepae, tette'i toli mapaccing. Ulaweng kokkui cemme'e, tette'i ulaweng, tidak berubah. Narekko muakkibbua memengngi, nappa mupajaji. Inilah sebenarnya falsafah yang hilang sekarang. Magai, nasaba orang pahami lahiriahnya, makkeda jajipi nappa ididik. Padahal mendidik anak 30% dalam kandungan, 20% pada saat akikah, 50% pada saat dia menginjak usia-usia perubahan. Magi wakkada 30% dalam kandungan, iya kongka anak-anak itampu, naipatemmaka korang, nappa illau barakka'na korangnge, de namarejjing anakta makkapala ko meki pakkapala korangngi. Kemudian wettunna yakkibua, ingat, malam Jumat selalu kita mengatakan malam berkah, sitongenna politikna aroanewe iyatu. Apa melo iyaleng. Tapi ingat, kenapa malam Jumat istimewa? Karena ternyata di situ pintu langit terbuka. Yako engka aga-aga yillau, magampang itarima, maka disambunglah ulama kita, wenni Juma de namarigaga. Tadi malam saya sudah sampaikan, imonrinna loro, narekko meloko ko makanja akidana, imonrinna subuh atau yolona subuh, maka kuat imannya. Jaji okko itu ya, ya kuragai narekko meloki lolonga wija-wija makanja. Tapi engka makanja ladde, kega ipakei mabbukka puasa. Saya buka dalam kitabnya Imamul Ghazali, dalam kitab Ihya Ulumuddin, orang yang berpuasa, kemudian hubungan yang menyebabkan puasanya batal di sore hari ketika masuk waktu buka, maka iya ko engka anakna, de naulle jingnge tamai iyatu anakna. Magai? Karena saat puasa jin tidak bisa masuk dan syahwat dihilangkan, akan tetapi hubungan itu adalah ibadah murni. Makanya makkeda tau panritae, iya ko meko jajiang walli siba tau panrita, iya mupake berbuka puasa. Tapi ini susah, nasaba magai, macawe mangaribi. Ini yang jadi masalah. Dan ini saya penting sampaikan. Saya dapatkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan itu Imamul Ghazali, Hujjatul Islam. Imamul Ghazali mengajarkan kepada kita. Dan ini penting bagi mampu yang mampu melakukan. Kemudian, wasiat berikutnya. Penting nih. Aju, waju, kaju, aju-aju. Iya aju-ajue parellu tauwe. Aga yaseng aju-aju? Anu. Anu. Deka panissengi bottingnge. Telliangngi baineta gulukas. Telliattui komporo gas. Alliattui otoras, alliattui tas, alliattui emas. Tapi namo tu engka emas, namo engka tas, namo engka gulukas, namo engka otoras, ko degaga paccas, anggota ambulas ko rewe. Nah, napahang, napahang dua. Makkuapi ro nappa napahang. Tapi ingat, laki-laki ada batasan kemampuan. Wanita itu melebihi laki-laki dalam masalah syahwat. Tapi upasengngi, engka pabbura nalengngi alena pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nasaba iyatu pejjewe passidekkana Nabi Ibrahim. Nigi-nigi tau sebelum manre nanre, manrei pejje cedde, purai manre matu, manre tui pejje cedde, nappa minung, maka dia tidak akan pernah lemah syahwat. Iya totu jaminanna. Makanya, kenapa Nabi Ibrahim bersedekah kepada kita dengan garam? Saya sering sampaikan dalam ceramah, iya ko engka tau nakenna sara kejepit, suruh mandi di laut dengan air laut murni setiap pagi selama 40 pagi, maka insya Allah itu ada perubahan. Kenapa? Karena air laut 70% oksigennya dibanding di darat hanya 30. Air garam, kata Nabi, sebenarnya itu adalah merupakan terapi dalam kehidupan. Makanya makkeda Nabitta, air laut dapat menyembuhkan 40 jenis penyakit. Tite gare pattasi'e, engka ga nakenna kolesterol? Tidak ada, kecuali dia berhenti melaut. Engka ga pattasi nakenna penyakit asam urat? Tidak ada, kecuali dia berhenti melaut. Kenapa? Karena air laut adalah terapi kesehatan yang paling ampuh. Karena itu tidak ada polusinya dan itu murni. Makanya, ternyata garam, Nabi Ibrahim sudah wasiatkan, siapa yang makan garam sebelum makan makanannya, atau siapa yang makan sedekahku sebelum dia memakan makanannya, maka dia pasti cerdas. Yang kedua, tidak lemah syahwat. Yang ketiga, tidak keracunan makanan. Dari dulu Rasulullah sampaikan kepada kita, iya ko melo ko maccai anakmu, encer otaknya, suruh manre pejje nappa manre. Iya ko pura manre, suruh manre pejje cedde, maka pasti cerdas otaknya, karena Nabi Ibrahim yang berdoa. Yang kedua, tidak lemah syahwat. Yang ketiga, degaga tau nakenna keracunan makanan, ko manre mi pejje, nappa manre. Makanya wanita harus pintar, simpan garam halus di tempat makanan. Anak-anak kita, suami kita, supaya dia tetap kuat. Nasaba iyatu makkunraie dua nafkah harus yalengi, nafkah lahir dan nafkah batin. Kalau nafkah lahir berarti bekerja keras. Kalau nafkah batin, keras sebelum bekerja. Ah, napahang langsung. Ini. Bahaya kalau tidak keras. Makanya wanita sebenarnya kuncinya siddimi tu makkunraie. Iyana toli magala mokki mappalece, insya Allah. Tapi engka makkunrai tu memang bermasalah. Magai keadaan makkoa. Tapi insya Allah anak-anak kita yang duduk di depan ini, yang tara duduk di pelaminan, insya Allah engka barakka. Tapi tadi alam didoakan. Satu. Oh, iya. Onna mopa wennie ni illau doangeng. Tambah hari ini didoakan. Pasti ada di antara kita yang doanya mustajabah. Ratusan orang yang hadir. Tapi upaseng indi, engka kamma masalata matu sibawa baineta. Engka kamma agaga nassabari tappangewang. Rajinna pasipulu tau makko eganna. Untuk lo millau doangengngi demi mengikat yang namanya kehalalan pernikahan. Taingngerangngi pertemuan iye. Titai sininna tau poleta, titai akkaresona tau matoatta. Iya kongka sussa toloi sibawa baineta, tettokangngi ati. Aja lalo tassara sibawa baineta, ko de tulle pahadere tau makko eganna. Ini penting. Dena marigaga tabawa baineta lao jokka. Meki bawai lao Makkah, tabawai lao Makkah. Meki bawai lao mangumrah, tabawai lao mangumrah. Meki bawai lao Jepang, bawa ke Jepang. Meki ti lao Singapura, bawai lao Singapura. Yako de tulle mabela ladde jokka, paccenni okko bulu e ko Laka Utara. Yako de mopa tullei, tapi ciddi bawang. Aja lalo tabawai baineta lao pengadilan agama. Itu yang saya minta. Ketika ada masalah, ingat kesenangan. Nasaba magai, emosi itu akan reda. Narekko ingerrangi sikanja-kanja'na wettunna tu bunga siala sibawa makkunraie. Iya nengka aroane cedde-cedde macaina coddo'na, cedde-cedde coddo, cedde-cedde coddo, bacangi surah Yasin. Nggih. Pakame matotu. Iya ko nadapi kalimat mubin, ada tujuh kali dalam surah Yasin, engka ulaweng teddeng, namelo iparewa, iyatu tapake. Engka makkunrai salai bola, anana salai bola, lakkai salai bola, sampai pada kalimat mubin, leppangi, taitai dengan mata batin, tateppui aseng sitongeng-tongenna, nappa toli rewa, de naulle matinroi saliweng iyatu narekko de nokko tu bola yonroi mabbaca Yasin. Inilah yang dipakai ulama dulu, makkada mappagiling tau madde, mapparewa tau cili, kega surah Yasin, tapi pada kalimat mubin. Di situ ada kalimat fi dalalim mubin, leppangi okoro. Orang yang sakratul maut juga, iya matotu ipake, laitanaiwi ruhna narekko nadapi iyaro, narekko de memettona kedo, nabbebbi sara'na, maka iyatu lasa paccappureng. Tapi iyako bebbi sara'na nasa tau panritae, makkada engka mopa harapan untuk sembuh. Dan masalah-masalah itu semua ada di dalam Al-Quran solusinya. Cuma kadangkala kita tidak menemukan hakikat ayat-ayat yang bertebaran di dalam Al-Quran. Makanya upaseng indi, iyako tamaki kamara'e, abbere sellengi, aja tagessai baineta narekko degaga jenne'ta, supaya magai barakka ri lalenna. Iya nengka tau melo berhubungan, najjenne mo lele wali, natappa berhubungan, natakko monro dara makkunraie, maka dipastikan engka barakka nulle dapi wija-wijanna, de nulle dapi tomatoanna. Iyanatu maladde nasappa tauwe. Nasaba magai, iyatu jenne'e tania jenne bawang. Memang jenne'e sirupami, tapi gunana jenne'e maddupa-dupang. Leangngi jenne'na sempajangnge nasa tau panritae, leangngi jenne'na baca Korangnge, pada-pada jenne, tapi masing-masing doanya berbeda. Makanya meki berhubungan, taillaui barakka'na jenne'e, nasaba iyatu jenne'e malaeka isa'na, tillaui barakka'na. Makkada iya jenne'kue uniakangngi untuk pakei berhubungan, sarekkoammengngi barakka'na, nawedding mabbarakka lokko wija-wijakku matu. Itulah wudu untuk melakukan hubungan. Untuk ipake majjenne, illaui sarekkoammengngi khusyuk dalam salat. Untuk baca Quran, illaui barakka'na, cahaya. Dan ini penting saya sampaikan untuk pengantin baru. Yang ketiga, paling pokok, engka makkunrai de nawedding pubaine. Purani utal teppu dua tellu na wenni. Makkeda gurutta, liman rupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi, aja mupubainei makkunrai passappa dui'e. Aja tapubainei makkunrai passappa dui'e. Kega yaseng, matinropi lakkainna nakapesai kantonna. Engka baine makko. Nala bawang dina lakkainna de nappau-pau. Dalam hukum fikih, De nawedding makkunraie namoni lao dina lakkainna, de to nawedding nalang alena. Bara'na, talengnga dita, Pak, 20 sabbu, meloka melli bale. Ko makkeda lakkainna, engka ko kanto salarakku, laoni talai. Mesti talai sulara'na lakkaitta, tabawangi, alena pajjeppureng iyaro die nappa tala. De nawedding idi malangi alewe, itu dilarang dalam agama. Magai, pura nisseng Nabitta, makkeda iya makkunraie, ko di 20 sabbu nillau, na di 100 sabbu naruntu, degaga sessunna. De nengka narewa lebbinna. 50 mi sabbu nillau, naruntu 100 sabbu, dena narewa, maka itulah dosa istri. Makanya Rasulullah mengatakan, "Biarkan suamimu yang menyerahkan langsung." Satu. Yang kedua, engka matotu lakkai wedding nau dina. Kega, iya kongka lakkai kikiri gella tembo rakko kalabo cekkong. Paku jambatang. Namollo jambang naparikanto to dina. Lakkai maketu dena marigaga ipanre obat tidur nappai kapesa kantonna. Pa engka makkoa. Tapi ingat, barakka'na gagae narekko makkunraie makkatenniwi. Melopi butuhkangi nappa tala. Tapi ingat, perempuan harus tahu dua istilah. Iyako makkedai lakkaitta, "Ma, engka ditalae," berarti pabbere. Itu halal. Balanja jangan minta izin. Tapi iyako makkedai lakkaitta, "Ma, engka ditataroi," berarti itu amanah. De nawedding nabalanca makkunraie ko de naparamisi ko lakkainna. Ini ada dua yang berbeda. Kadang orang tidak bisa membedakan secara hukum. Iyako makkedai engka ditalae, berarti pabbere. Iyako makkedai engka ditataroi, berarti amanah. Aja lalo tabalancai, karena itu uang harus kita simpan. Kemudian yang harus jagi ditahu, mesti toni semakkunraie iye. Makkeda, iyatu makkunraie, Pak, iya mettopa namanyameng pappeneddinna narekko engka saldona rekaninna. Namo genna di balancana, namo engka di esso-essona, tapi tette toli masara nyawana ko degaga saldona. Jadi iyatu makkunraie, iyapa namanyameng kongka di kes nakatenni. Maka aja lalo tapalobbangi di kesse, namo degaga menelli. Insya Allah matenna baineta. Tapi iyako degaga di kes, maka pasti selalu was-was. Jaji usahakangi nengka di kes nakatenni, namo de namema balanca. Iya totu pabburana makkunraie. Tapi aroanewe, jangan tanyakan kongka melo nalaui. Makkeda keki mellau, mestinya suami yang beritahu istrinya. Depa natudang lakkaitta atau depa nametti pusa'na, aja takkutana. Magai, mancaji sussa. Mega makkunrai depa natudang lakkainna, "Keo pole, Pak, mamo napengka, denre pa talipong, ma-SMS ka de umbalasi, ma-WA ka de bukai." Mau, oh, makkutana maneng, iya makkunrai makke bahaya. Kemudian, yang kedua, aja mupubainei makkunrai majjekko tellue anninna. Kega yaseng, engka tu makkunrai tuli massulapa appami timunna ko mejjoka lakkainna. Makkeda mena lo naseng jokkano. Iya bahaya. Kemudian yang ketiga, aja lalo mupubainei makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng, makkunrai kakita-kita. Agi-agi nalli bali bolana iya to menalli. Mangarisangi tetta matoi. Maccicili tetta matoi. Maka ega pangelli bedda'na, mega toni ongkoso esso-essona, maka toni ega barang online nalli. Pa iya makkunrai makkokkoe manyameng nyawana. Mega lalo iya makkunrai ko kampokku namo massanggara e de to nanissengngi. Apa COD maneng mani. Memang re lakkaina degaga napassadia, napala maneng mi agagae. Bahaya. Makanya upasengi jangan dihafal. Idi makkibbuai. Setiap makanan aduk mengikuti arah tawaf. Tabacangi salawa nappa nanre lakkaitta. Tuli mario marennu tu manre nasu-nasutta. Tapi mega makkunrai, tauwe maneng mani nasuro. Sehingga namo pakeanna, tauwe to mani sessai pakeanna lakkainna. Aja lalo, madosa loppoki di makkunraie. Makanya penghapusannya ada pada tetesan air cucian pakaian suami. Iya ku idi mo sessai, insya Allah ya dampengi dosata. Kemudian, penting juga saya sampaikan kepada suami, iya tu baineta bukan orang sempurna, pasti ada kekurangannya. Mertua juga demikian, bukan orang sempurna. Jaji, iyako engka masalah, kuncinya adalah bersabar. Iyako pannennakangi, ammakkoki. Karena wita makkunrai, makkunrai sabbara menemmo. Insya Allah sabbara. Suami-suaminya juga alhamdulillah. Ada yang murah senyum. Tapi upasangi, namo maga cantikna makkunrai saliweng tita, rewaki lao bolata, pada-padamu itu. Jangan coba terpengaruh. Tapi engka tu pabburana lakkaiye. Pabburana lakkaiye okko bainena, pabburana bainewe okko lakkaiye. Ini yang kadang orang sembunyikan. Saya sampaikan satu rahasia ulama dari dulu kenapa awet muda. Setiap selesai berhubungan ada dua caranya. Satu saya tidak ajarkan terbuka, satu saya ajarkan terbuka. Aga, iya ko puraki berhubungan, alaki wae pute, kemudian bacakan surah Al-Kautsar, "Inna a'tainakal kautsar" tujuh kali, kemudian kita minum, sisanya kita usapkan ke muka supaya malolo pulanai matteru. Kemudian laki-laki juga demikian. Yang kedua, engka tu wae bukan najis, dia suci, tapi kadang orang tidak pakai. Iya tu napake tauwe untuk malolo pulana, tapi dewa pagguruangeng iyaro. Magai, bahaya. Nah, yang pokok juga yang saya sampaikan kepada suami, suami yang sempat hadir pada siang hari ini, dan juga istri-istri yang hadir pada siang hari ini, makkada, iya tu rumah tanggae, Bu, kuncinya cuma dua. Dua mi kuncinna. Sabbara'mi na sukkuru. Iyami tu kuncinna. Sabbara, sukkuru. Sabbara, sukkuru. Insya Allah. Tapi upaseng indi. Tahargai baineta. Makkada kamaki iya makkareso, de, makkunrai liwa rajinna jamanna. Engka profesor, napaddakkeri ala kilometere ajena bainena. Ternyata mappammulai pura massempajang subuh, lettu pura massempajang issa, 32 kilo nalalengi bainena siesso. Kenroi pole, de nasalai bola. Polokkomi dapurangnge, lari no lokko addengnge, menre pemeng ko dapurangnge, lao maddakko sessa, mappel maccenne-cenne, masserring, jaji mapeddi bitina. Tapi engka pabburana tu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, tadde maneng tekkona makkunrai ko iya tu nabaca. Iya tosi pabburana roanewe, talengi supaya berhubungan cepat, kasih setelah berhubungan pasti mamma tinrona. Magai, karena laki-laki kata selesai berhubungan, 3.500 sarafnya itu sudah bekerja, sehingga laki-laki hebat, tapi ketika berhubungan pasti tewas. Kenapa? Karena dia tidak bisa berbuat apa-apa, karena sarafnya sudah bekerja maksimal. Jaji pabbura takkona roanewe, alengi masija na mamma tinrona. Ah, iyaro. Pasang ya. Ah, ini penting. Penutup yang terakhir. Makkadaka, aja lalo tatolai kongka gaga nillau lakkaitta. Utamanya iyaro ciddie, aja lalo tatolai. Kapang tatolai, muba mana tu susah. Perceraian banyak terjadi gara-gara itu. Mega tau massarang karena istri tidak bisa menservis suaminya dengan bagus. Makkadaka onna wennie, iya ko nillaui na de talangi, maderri tu kapau-pau. Itanai meki galo kantoro, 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 kantoro. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engka nillau cedde na de talangi. Karena otaknya memang tidak normal ketika dia meminta. Kanya upasang indi, kedo eppaki makkunrai. Yasengnge kedo eppa makkunrai, layani dia di kasur dengan sempurna, jaga makanannya, jaga perasaannya, dan pakaiannya kau harus tata dengan baik. Insya Allah, lakkaitta de naita makkunrai leang. Iyami ko tatolai, pasti mannawa-nawa. Makkada iyo, akko moko tu matu pelo wappatolakko. Ini yang jadi masalah. Yang saya kira ini yang penting saya sampaikan.